Mushana Productions. Omwana w'obwengye, omwana w'obwengye, yaaruga aha ishomero akahika omuka, naakora emirimo ayamba abazaire be. Naataha amaizi nkanye omwana w'obwengye, naashenya enku n'obundi aza kuriisa, akama ente, ayozya ebintu, ayerera embuga, omwana w'obwengye naayamba abazaire be. Nyowe naaruga aha ishomero, naataha amaizi, ndiyo ninza kuteeka, nyambe abazaire bangye. Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye ogyende kurungi. Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye ogyende kurungi. Baana bangye mukurukeyo aha ishomero mwebare okwega, kandi obwegyese n'ekintu ky'amaani, bambe mushome mube ab'amaani. Omutima gw'eihanga n'education, baana mbagambire eihanga niryenda abeegire. Kemitoma! Konka shi mukazi n'enki? Nga amazima noyenda kurwara enyama, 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 hapana. Kemitoma, akahoho nikareetwa nka? Ruhanga wangye, shi enyama ebaga omu bafu nanga enyama neeba eri omu safuriya? Waaba kimwe ntekyerereza manya, ntekyerereza bitakweba. Mama. Haza waaza kuruga aha bi oriho manya kandi ngu nonuukiriza enyama teriho. Akanyama ndi kukaiha hi? Kemitoma. Iwe Kanyantebe! Nitukweta nooguma ohunami? Omukazi waawe ari nkahi? Nitukubuuza ngu omukazi waawe Mwirima arahi? Mwirima yaruga aha kare. Eshaaha nka 3 ezarugaho. Mwirima takagarukire aha. Tarimu? Nti yaruga aha kare ngu tarimu. Hashi nawe yakwata kuki? Hati niiwe orikubuuza ogu yakwata. Kamariza. Kamariza iwe ori nkahi? Omuka nibakweta. Hati ebyo nookora ki? N'omuhagure ngu bikakyendera omunda shi? Ngu obwo bukuhika omunda? Chairman. Hati mwene omuhago nigwo guriyo nigureeta ebi? Ariyo najuumika endiiro y'oburo. Omukazi yagyenda chairman. Ebijwaro omukyara tugyende. Wasigisibwa owa noorwana nawe hati niiwe waza. Omukazi kwata ebijwaro tugyende. Chairman haza otamanyiira. Chairman, banjumikire endiiro y'oburo, nduga omu maisho chairman. Chairman, nduga omu maisho, banjumikire endiiro y'oburo. Nasiiba enjara omukazi naateeka akanyama kangye. Reeba, reeba, nasiiba enjara orikungambira busha. Beitu abakuhaire obwa chairman bo ni baaha? Nituzagaruka turonde turabugarukemu. Nasiiba enjara orikungambira busha, kuri waahika noobimwaka nangwa hakasigaramu akanyama kamwe nkakarya. Tiwaahika okaguma oyemereire. Otagaruka kuumanyira nyowe mundugeho. Iyi. Nibwosya, mwasiba muta? Mwasiba muta? Erizooba timurarya bubanda? Titwine sente. Timwine sente? Sente ziriho. Kambahereze oburozi. Mwirire haihi, mwirire haihi. Mwirire haihi mbahereze oburozi. Kwata. Bunuzire. Banza obuhurire, banza obuhurire. Bunuzire. Buri kirasi. Gyenda oronde esente omu nju ahansi y'ekitanda. Nomanya mama arikubika sente, gyenda ozironde ozireete nkuhereze obubanda. Mama naaza kukuteera. Waaba ota? Waaba ota niiwe, waaba ota? Waaba ota? Buri clear. Twabuhurira? Wazibona? Tiwazibona? Haza omurozi gwangye warya ogwa busha. Wanshara. Obubanda, obubanda, ninga shi pancakes omu Rujungu. Ye bakasitoma bakunda muriyo, muriyo, muriyo. Ndataha mumuterere obubanda buri kirasi nibosya. Buri kirasi nibosya. Nibosya. Obubanda, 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 obubanda. Konka noomanya kakarengede oku kaaba kanuzire, tangyende ndonde omu nshaho ya maama. Maama naaza kukushangamu akuteere. Aishi. Naazibona. Garuzayo sente za maama naaza kukuteera. Aishi, yaayenda anteere kasita niinye naaburiire. Oburengede, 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 ninga shi pancakes omu Rujungu. Mutere yatahamu banja muriyo. Muriyo natahamu nezosya. Ye natahamu, yesoke natahamu, natahamu. Natahamu. Wabona sente? Eh. Noyenda obwa zingahi? Nenda obwezi. Obwezi? Eh. Nokimanyisa noyenda obwezi? Eh. Kare, kambukuhereze. Nokimanyisa noyenda obwezi? Eh. Kambukuhereze. Nokimanyisa noyenda obw'emitwaro 5? Eh. Nokimanyisa noyenda obwezi? Eh. Kambukuhereze. Kambukuhe, kambukuhe. Kasitoma, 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 kambukuhe. Kambukuhe, kambukuhe. Kambukuhe. Kambuke buri clear. Kambuke. Noyenda obwa zingahi? Nenda obwezi. Nokimanyisa noyenda obwezi? Zoona? Zoona. Kambukuhereze. Kambukuhe. Omuroza gwangye tiwarya gwa busha, wandetera sente. Obu n'obwezi sente. Kankuhereze akarere, akarere kangye naaza kakuhereza. Ori kasitoma murungi wandetera sente. Naaza kutaaha. Kubunankira gye kasitoma wangye, kasitoma wangye. Kwata. Haza enyongiza ninza kugikureetera nanindabaho. Tikyo? Haza webare. Kare. Bye. Musigazi, k'otamuheereza balance. Chairman. Chairman. Noreeba egi bizinesi n'eyangye. Obwo otwo turenge tutiyatwara n'etw'emitwaro 5. Chairman. Chairman. Nakubuuza. Oburengere noobaasa ota kutwara obw'emitwaro 5 ezi sente zoona? Egi bizinesi n'eyangye. Okuba bizinesi nizibaasa kwiba? Chairman. Chairman. Chairman, wetware. Hati noteekateeka nk'omwana nk'ogu mpaha naabaasa kugura oburengere bw'emitwaro 5? Chairman, egi bizinesi n'eyangye. Konka noteekateeka nk'ogu mwana esente ezi yaziiha nkahi? Chairman, noyenda kuribata waaya? Nakubuuza. Mbwenu nk'omwana nk'ogu noteekateeka ngu sente yaziiha nkahi? Chairman. Nakubuuza. Yaziiha nkahi? Chairman. Yaziiha. Haza chairman, chairman, iza, iza, chairman. Chairman, iruka. Rugayo, rugayo, rugayo. Wahendeka. Wibe esente za mama ku akukuteera. Ashi yanteera naburiire niifayo. Mama nakuteera wenka. Kariyo bwange. Mama nakuteera wenka. Tinkwenda nakuteera wenka. Obwire bwange nyowe mbyereke eky'okukora. Tinkwenda. Obwire bumazire. Kasumari n'omukazi mungyendeho mpora kandi mungyendeho mpora. Bambarete chairman shungu yananda kungira ata nka chairman. Hata nkanye mwiru. Ija ki? Konka Kasumari n'omukazi kuba kuba batanyegyendesereize. Mwana mundeeta chairman shungu yananda kungira, yananda kunkoma, yananda kukora ki? Oburengede wabwiha hi? Nyinayo baro wabugura. Noogamba amazima? Ee. Mwabugura ki? Sente. Mwaziiha nkahi? Naye baro yaziiha omu nju. Naye baro ari nkahi? Yagyenda kuriya. Noogamba amazima, naye baro niwe yabugura? Ee. Reka ndonde esente zangye nshange zitariho. Baana mwe nimwenda kundeetera eki? Mbwenu esente zangye, Kamariza, esente zangye ziri nkahi? Naye baro wazitwara. Ku ori wagira ngu naye baro wazitwara, ahabw'enki wampurira ko akarengede okakanaga ahansi? Wanaga akaki? Naye baro niwe abaire naakarya. Konka mwana we nkukorere ki? Nkwitise ki? Kamariza nkwitise ki? Esente zangye ziri nkahi? Hoona ku oza kunyuba toraara aha. Toraara aha mwana we. Obu watakaizire Kazazi takabuzire. Ngambira esente zangye ahu wazita. Naye baro niwe yagura oburengede. Mazima emitwaro yangye 5, konka mbwenu eki n'eki. Obu ogu mwana mwitise ki? Kamariza nkwitise ki? Esente zangye ziri nkahi? Naaza kukwosya. Naaza kukwosya. Nyowe obushuma bwa nyoko tinkuza kububaasa. Mbwenu emitwaro yangye 5 mazima. Ku oza kwiba toraara aha mwana we. Esente zangye ziri nkahi? Naye baro wazitwara akagura oburengede. Mwana we nkwitise ki mbwenu? Mpa sente zangye. Mpa sente zangye Kamariza. Nyowe obushuma bwa nyoko ku ori waaza kubundeetaho aha. Reka nyije nkwereke eky'okukora. Mpa sente zangye, mpa sente zangye. Shutama. Naakugira ngu shutama. Mwana wanjooga, tokwenda kuhurira n'eki ndikukugambira wanjooga. Ogu mwana oba shutama hanu. Shutama. Reka nyije nkwereke eky'okukora. Nyowe tinkwenda obushuma bwa nyoko. Mazima emitwaro yangye 5 mbonabwine ningikora. Hoona ku oza kunyuba toraara aha mwana we. Nayebare, obu watakakira ka atakanyibaga, yanyiba wahika. Reka nyije nkwereke eky'okukora. Kamariza.